Избирательное право, зӕгъгӕ, интеллектуалон хъазт уыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал аразджытӕ республикӕйы сӕйраг ӕвзарӕн ӕмӕ фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамистӕ. Хъазты сӕйраг хӕс ӕрыгон ӕвзарджыты барадон ӕмӕ электоралон культурӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ахӕм уроктӕ раздӕр цыдысты Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Ахуырдзауты зонгӕ кодтой сӕ ӕвзарӕн бартимӕ, Уӕрӕсейы Конституци ӕмӕ ӕвзӕрстыты фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныр та сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой хъазты хуызы. Мадзал ацыд интеллектуалон клуб Дарвины уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, ома нӕ бӕстӕйы цӕрджыты разӕнгард кӕнын сӕ граждайнаг хӕс баххӕст кӕнынмӕ. Хъазты уыд цалдӕр къӕпхӕны. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы 16 скъолайы минӕвӕрттӕ. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ уа ам, уымӕн ӕмӕ дӕ фидӕны дын баххуыс кӕндзӕни. Исчи дӕ куы бафӕрсӕн, цӕмӕн дӕ хъӕуы ӕви правӕйы тыххӕй, уӕд ды хъуамӕ исты зӕгъай. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн и дын баххуыс кӕна исты куысты. Ӕз ацы хабар тынг бирӕ уарзын, уымӕн ӕмӕ мӕ фидӕны ӕз хъуамӕ мӕ фидӕны ӕз хъуамӕ уон экономист ӕмӕ ацы хабар мын тынг баххуыс кӕндзӕни мӕ царды.